Nda ya ndona ndo vhuya hafhu nṋe nga dzina kha pfi Andrew M ubva Musiko Gospel muhasho wa kha National Entertainment Hub. Ndo ḓa na mafhungo khe kha vhoṱhe vhane vha nga vha tshi imba thiri ri na tshikhala tshavhuḓi nga maanḓa khitshi arali vhone vha tshi khou imba vha tshi khou tou thoma vha tshi imba muzika wa Tshivenḓa kana muzika ungavha wa Tshizulu ungavha muzika wa luambo lufhio na lufhio fhedzi zwi tshi yelana na mvelele kana zwi tshi yelana na zwa hashu zwi tshi yelana na tshiafrika thiri mafhungo a vhuḓi khea vha nga vhone vhona poster ri khou humbela vhathu vhane vha khou tou thoma a vha thu ḓi wana vha online arali vha vha ḓi wana vha online hai zwi amba zwori zwi khou bala ngauri vha vho ḓi kona. Ri khou ṱoḓa muthu ane u khou tou thoma u imba ane u khou ri nṋe ndi khou tou thoma u tou takuwa vhathu vhashu ndi khou tou thoma u tou takutshedza a thina muthu we nda ima ngae a thina tshiimiswa tsho ntikaho. Ri shume roṱhe a thi ri vhone uri ri mutikedzani vha khou fhiwa music video hafha zwino vha songo badela na peni ra fhedzisela ri khou vha ṋea wone. A si lwo thoma hezwi zwi tshi itea vho no ḓivha NH vha ḓo tendelana na nṋe uri a si lwo thoma zwino ndi tshikhala tshavho itshi kha vha swike hune vha tshi dzhia vha tshi shumise ndi khou amba ngauri vha ḓo fhedzisela matshelo vha tshi ri a nṋe ndo vhuya nda zwi pfha hezwo zwithu na tshifhingani tsho fhelaho vho ḓivha hone vho lilo vha ri ndo zwi pfha. Tshiṅwe tshikhala hafhu futhi ndi tsha uri kha vhaimbi vhoṱhe vhane vha khou imba muzika vha khou tou thoma kha muzika uyu wa gereke ya tshigubu ndi mazayoni haya zwino kha vha swike hune arali na vhone vha tshi khou tou thoma ri wane vhavhili a thi ri havha vha heyi muzika ye nda amba yo thoma ye ine ri vha ri tshi khou ṱhonifha mvelele tshiafrika kha ṅwedzi washu wa vhufa ndi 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 vhana ri khou ṱoḓa vhana okay ndo fhira hafho zwino ha dovha hafhu na vha havha vhane ra ri ndi ma ma ndi mazayoni mara ndi havha vhane vha to tshina thi ri vha dzi vhone dzine hu a tshiniwa zwine la haningei kha mkhukhu ndi khou amba vhathu vho no nga vhenevho arali vha nawo hoyo muzika vha tshi khou tou thoma kana vha khou tou takutshedza kha vha swike hune vha ri kwama zwidodombedzwa zwashu a zwi vhe zwa dina vhathu vhashu zwidodombedzwa zwashu a zwi vhe zwa dina kha vha mbo ḓi ri kwama 0723668676 fhaḽa kha Facebook yashu a vha ye kha page yashu vha ri NHTV ya Danzi vha ḓo i vhona hanefhaḽa vha ḓo namba vha zwi wana zwidodombedzwa vha ḓo namba vha ri vhona hanefhaḽa vha ḓo ḓi vhona zwinzhi vha nambe vha ri tevhele hanefhaḽa uri zwoṱhe zwine zwa khou itea vha ḓo kona u zwi wana tshi ri ngei kha YouTube yashu vha swike vha sokou tou ri NHTV nga madanzi vha ḓo i vhona hanefhaḽa vha nambe vha subscribe na hanefhaḽa. Khou livhuwa nga maanḓa vhathu vhoṱhe vha no khou swika hune vha shela mulenzhe nga maanḓa vhane vha khou swika vha ri hei vhanna vhashu ni khou shuma ni khou shuma ri khou livhuwa nga maanḓa mudzimu kha ni tonde na vhewe henefho hune na vha hone ngauri tshipikwa ndi uri roṱhe ri fhedzisele ri tshi khou ya hune muṅwe na muṅwe a vha tshi khou ṱoḓa hone a tshi ri kha ri swike hune ra tikana nga maanḓa arali vha tshi ḓivha muṅwe muthu kha vha fhirisele mulaedza hounoni. Nṋe nga dzina ndi kha ḓi pfhi Andrew M muimbi wa muzika wa gospel ndi khou livhuwa nga maanḓa ndo ṱuwa thi ri nda ya nḓuni.